A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei. Longc hnyouv haic ih hnoi dongh wuov aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux lungh ndiev maaih ziex nyungc mienh nyei. Mbuo mienh gorngv, cin horngh maanc nyungc zungv maaih, ziex nzangh ziex setv nyungc-nyungc zungv maaih. Hnangv naaic meih ganh ni, meih benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo ganh seix zaah mangc mbuo ganh orqc, mbuo mv zuqc mangc mienh. Mangc mbuo ganh ndaangc, mienh aeqv, mbuo mangc deix baav hnangv, mv baac mbuo mv zuqc daaih daaih zoux mbuo nyei da'yietv wuov dauh. Da'yietv dauh dongh mbuo oix zuqc mangc, oix zuqc zorc, yaac oix zuqc zanc-zanc donv se benx mbuo ganh orqc. Hnangv naaic mbuo hoqc haaix nyungc yaac baac, mbuo jangx jienv yie ganh. Naaic ninh gorngv zuqc yie, ov, norm dorngx yie zoux duqv nyei, mv baac ninh gorngv norm dorngx yie mv baac zoux mv gaengh taux. Mbuo ziouc goiv mbuo ganh orqc. Naaiv se zorc jienv mbuo ganh mingh. Oix zuqc gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv maiv maaih dorngx daanh naaiv nyungc wuov. Mv baac mangc gaax mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 一樣. 一樣 naaic mbuo gorngv fih hnangv fai yietc nyungc daaih dongh wuov nyungc fai fih hnangv nyei daaih dongh wuov dongh nyungc fai fih hnangv, gorngv 一樣. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Juangc jienv yiem liuz gengh zuqc bun nzanc, bun nzanc mingh jangx zuqc muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo ganh benx zuqc haaix nyungc mienh. Mbuo mienh naaic se gorngv mbuo mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, fai mbuo mv buangh jiex haaix nyungc sic nor, mbuo ziouc mv nangc hiuv fai mangc maiv nangc buatc fai mangc mv cuotv gorngv mbuo se benx zuqc haaix nyungc mienh, fai mienh naaic benx zuqc haaix nyungc mienh. Yie hnamv daaih, mbuo ziex dauh mv baac maaih ziex nzunc dongh waac mbuo ga'laaic ziouc gorngv dauh mienh naaiv benx nyungc mienh, mv baac yiem haaix kang haaix kang sic cuotv liuz, mbuo ziouc hiuv gorngv gengh zien dauh mienh naaic hnangv nor. Da'baav mienh mbuo ga'laaic ziouc gorngv dauh mienh naaic nziex suonc haic, mv haih zoux nyungc sic, haih gorngv nyungc waac. Mv baac aav loh, mba'hnoi wuov kang, haaix kang haaix kang sic wuov, yiem haaix dauh nyei biauv wuov, za'gengh buatc ninh naaic gengh se yie gengh haeqv daic yie nyei weiv. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei lorqc. Ziex nzunc mv maaih sic cuotv nor, mbuo daaih hnangv hnangv nor, hnangv nor yiem. Mv baac se gorngv maaih nyungc baav sic cuotv daaih, mbuo ziouc liemh zeih tiuv mingh benx ganh dauh mienh. Da'baav mienh hiuv duqv mbuo se yiem ndaamv-jauv hiuv duqv daaih, ninh mbuo laaic zoux mbuo benx nyungc mienh, mv baac za'gengh zien mbuo mv zeiz nyungc mienh yaac zeiz. Maaih ziex nyungc sic, dongh waac haih sinx mbuo mienh cuotv daaih liuz bun mienh zieqv duqv gorngv ninh benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Ziex nyungc jauv, mbuo mienh aah, zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc sic, mbuo za'gengh mangc jienv mbuo nyei zoux duqv. Mbuo mv zuqc caux mienh saaix jienv zoux, mv baac mbuo zuqc caux mienh gapv jienv qaqv, gapv jienv za'eix, lomh nzoih zoux, ninh gauh zoux duqv mingh, gauh zoux duqv tong. Se gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo funx benx saaix nyei jauv nor, yie gorngv saaix zoux bun mbuo haih cuotv win, haih daav win nyei. Ih zanc mbuo mangc Janx ninh mbuo zoux ziex nyungc cuotv daaih hnangv jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv nor, mv baac ninh mbuo saaix jienv mingh. Saaix liuz nor, aav dangh duqv wuov dauh yaac a'hneiv gau, mv duqv wuov dauh yaac za'gengh hnyouv mun gau. Yie duqv nor yie a'hneiv gau njiec daaih njiec nyei, haaix jangx yie jatv doqc, yie jatv daaih bun meih buatc gorngv yie a'hneiv haic dongh meih suei, yie duqv. Aav dangh meih duqv meih hnangv nor zoux, ziang naaic zoux bun mbuo ziangh haaix daav win mi'aqv. Saaix maiv gaengh ziangx, mbuo zungv ndouv jienv zoux aqv. Da'baav m'sieqv dorn dorng jaa daaih, saaix jienv caux mbuo nyei nziaauc doic zoux, zoux banh zeic, saaix jienv bun mbuo nyei fu'jueiv doqc sou haaix dauh nyei gauh guai, haaix dauh nyei cong-mengh gauh longx, haaix dauh kauv cuotv daaih duqv gauh yaauc, zoux bun mbuo horpc zuqc benx kuv nziaauc doic. Mv baac ziang naaic aengx daaux nqaang daaih da'gangx mi'aqv. Ziang naaic haaix jangx zoux bun mbuo maaih hnyouv nqemh jienv mienh. Haaix nyungc yie duqv nyei yie mv oix bun meih duqv aqv. Haaix nyungc meih duqv nyei, yie yaac oix duqv. Zungv hnyouv mauv daaih zungv aengx bun ninh aengx duqv daaih gauh yaauc meih nyei naaic hnangv. Mbuo nyei hnyouv saaix jienv zoux nor, zoux bun mbuo hec duqv mangc mienh caux mbuo naaic benx saaix jienv zoux nyei mienh, liuz zoux bun mbuo maiv haih maaih hnamv doic nyei jauv fai hnamv doic nyei hnyouv. Aengx maaih ziex nyungc sic mbuo yaac mv zeiz kungx hnamv gorngv, kungx yie ganh duqv hnangv ziouc gaux aqv. Se gorngv yie duqv haaix nyungc longx nyei, yie ziouc jangx zuqc nyei doic, jangx zuqc nyei muoz-doic. Nyungc-nyungc longx nyei ga'naaiv naaic mv zeiz oix bingx jienv yie ganh longc hnangv. Yie oix taan bun mienh. Yie nyanc liuz haaix nyungc kuv, yie jangx taux mv dauh baac daaih oix nyei, yie ziouc dorh mingh bun ninh. Yie mangc haaix nyungc kuh mangc, yie jangx taux ninh. Se mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx, mbuo se benx nyungc mienh nyei fai? Se gorngv mbuo bun nqoi doic nor, mbuo ziouc oix zuqc zoux taux hingh orqc. Se gorngv mbuo saaix jienv zoux, diev jienv zoux, diev jienv borngz. Maaih deix mbuo yietv buangh mienh nyei ziangh hoc, dorng jienv mienh nor mbuo gorngv waac gorngv duqv longx nyei, gorngv daaih maaih mueix nyei, gorngv waac za'gengh haiz nzaaih gau nduov maaih mueix hnangv. Mv baac dangh yietv pien buix nor, mbuo gorngv nyei waac mv zeiz dongh jangx mbuo gorngv deix waac wuov. Mbuo maaih kuv a'nziaauc doic mbuo zuqc fiqv jienv. Mbuo mv dungx zoux bun mienh mun. Longx nyei mbuo oix bun mienh, mv baac haaix nyungc dongh mv benx nyei, zorqv duqv cuotv daaih nor mbuo zorqv cuotv daaih guangc mi'aqv, sung mi'aqv, mv dungx aengx bun mienh caux jienv mbuo mun orqc. Naaiv se gauh longx jiex. Mbuo ganh yaac zuqc goux longx, goux mangc mbuo ganh. Hnangv haaix nor goux? Mbuo nyanc nyei, mbuo nyanc haaix nyungc? Mbuo nyanc se ninh tengx zuqc mbuo sin zaangc fai? Fai mbuo nyanc weic zuqc ninh kuv nyei? Mbuo nyanc se weic zuqc mbuo mv zuqc ndortv nyaah nor, mbuo longc qaqv nyanc, longc qaqv nyei hopv. Mbuo hopv haaix nyungc tengx mbuo? Mv gunv mbuo hiuv duqv gorngv gengh zien nor mbuo hopv mbuo nyei wuom-baeqc fai mbuo nyei cing-wuom se yaauc jiex. Mv baac ih zanc mbuo mangc gaax mbuo hopv nyei ga'naaiv, maaih ziex nyungc setv orqc, siqv maaih, yangh maaih, maeng maaih, mbuov maaih, gaam yaac maaih, sui yaac maaih. Mbuo hopv nyei, mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc maaih lamh longc nyei ga'naaiv mingh yungz mbuo sin zaangc, mbuo za'gengh oix zuqc lorz wuov nyungc tengx mbuo. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei eix zoux nor, mbuo uix douc mbuo ganh, mbuo ganh nyanc douc, mbuo ganh hopv douc, nzunc mbuo zien naaic haaix jangx dorh wuov ga'naaiv waaic, doc mbuo nyei sin zaangc, wangc siangx nyei ga'naaiv waaic nzengc mingh, zorqv mbuo nyei gu'nyuoz sin zaangc, mbuo nyei orv hnangv nyei wuov deix haaix jangx mbungh baengc nyei ga'naaiv, fai tengx mbuo mbungh baengc nyei baeng, zorqv deix ga'naaiv mborqv waaic, zorqv gunx nquin nzengc, bun ninh nyanc gau mau nzengc, zungv maiv qaqv jiez sin daaih zoux gong aqv. Weic zuqc faix fim ih jaax hnoi nyei nyanc hopv za'gengh maaih ziex nyungc. Faix nyei ziangh hoc nyanc, nyanc taux hlo, mbuo mv gaengh buatc haaix nyungc lorqc. Mv baac yiem hlo dingc aqv mingh wuov douc nor, meih samx mangc jienv mingh oc. Mbuo nyei sin zaangc za'gengh gunv zoux gunv suei. Ziex dauh mienh lunx nyei ziangh hoc ndongc haaix henv, ndongc haaix nqaan. Ih zanc gox deix daaih, cingx mborqv mun, cingx mborqv nqingx, mbuo bieqc orv daaih, sin hlo, mbuo nyei sin-sei yaac hniev, zoux haaix nyungc yaac haiz mv hnangv zinh ndaangc nor dengh lengh, mv hnangv zinh ndaangc nor haiz liouc nyei, zoux haaix nyungc yaac siepv nyei. Mbuo nyanc hopv nyei jauv hoic zuqc mbuo nyei sin zaangc. Lunx nyei ziangh hoc nyanc jienv mingh se dorngx mbuo zorqv m'deix ga'naaiv laengc dapv dapv jienv mbuo nyei sin zaangc. Yietv gox deix ninh ziouc cuotv aqv, ninh ziouc laengc aqv. Ih zanc mbuo yietv gox deix wuom-namx mbuo hopv mv duqv. Yietv hopv, hopv liuz nor za'gengh ziangh muonz nyei jaang sietv, ziangh hnoi nyei hnopv zuqc maiv haih dingh. Maaih deix mbiutc wuom-luqc mv luqc nyei. Lunx nyei ziangh hoc hopv wuom-namx zungv maiv gaux. Oix hopv daaih bun ninh namx gauh siangx gan mbuo mbiex nzengc. Aengx zorqv ninh mbuo m'deix ga'naaiv namx daaih nziuc nyei nziuc, njorm nyei njorm, mbuo zungv haiz benx nyungc. Mv baac ih zanc meih gox daaih meih se hnangv naaic zoux mangc gaax maah. Za'gengh mv duqv nzengc nyei orqc, zoux mv duqv. Zoux a'nziaauc mv duqv, zoux jaav mv duqv aqv. Mbuo yietv gox daaih, ninh gengh maaih ziex nyungc goiv yienc jienv mingh. Mbuo longc nyei ga'naaiv, lunx nyei ziangh hoc haaix nyungc mbuo oix longc, mbuo longc duqv nzengc. Nyanc yaac nyanc duqv. Ziangh muonz mv buoz njormh mbuo yaac mv benx nyungc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hitv kuonx nyei ziangh hoc ndongc haaix jaaix. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc naaiv ndongc haaix jaaix. Mbuo daaih sueih jienv mbuo nyei eix longc jienv mingh. Mbuo ih zanc fu'jueiv, fu'jueiv mienh lunx deix mv baan. Yiem daaih mbuo yiem Zong-Guoqv nyei mienh muoz-doic, ziex dauh mbuo duqv 10 lengh hnyangx, 20 lengh hnyangx, 30 lengh hnyangx, mbuo corc haih henv nyei, haih wangc siangx nyei. Haiz mienh gorngv taux sin zaangc nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc goux, oix zuqc fiqv, oix zuqc cuotv qaqv, oix zuqc hopv wuom, oix zuqc bueix njormh gaux, bueix njormh nziouv. Mv dungx nyanc ga'naaiv namx jiex ndaangc, mv dungx mbiaatc jiex ndaangc, mv dungx sui jiex ndaangc. Mbuo haiz deix waac naaiv jangx longc mv zuqc. Mbuo haiz jangx mv guen taux mbuo. Mbuo haiz jangx gorngv, naaiv mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo naaic mv maaih norm hnoi buangh. Mbuo mv maaih norm hnoi haih hnangv mienh gorngv nor lorqc. Ziouc hungh yie hnangv nor gorngv, weic zuqc zinh ndaangc yie mv baac hnangv nor hnamv nor maah. Lunx nyei ziangh hoc haiz jangx mbuo mv haih gox nor. Faix ziangh hoc mbuo buatc domh mienh gorngv nyei waac naaic ziex joux, mbuo haiz mv maaih duqv ndongc naaic saah? Aav, hnamv daaih mv haih ndongc naaic lorqc. Yie nor mv hnangv nor. Mv baac ih zanc mbuo buatc aqv gorngv ninh mv hnangv nor. Ziex nyungc ninh za'gengh hei jienv njiec. Mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh. Nyanc nyei oix zuqc ginv nyanc horpc. Mv gaam jiex ndaangc, mv camv jiex ndaangc. Mienh gox mienh nyanc camv jiex ndaangc yaac mv yaauc. Ninh haih zoux bun mbuo mv henv, baengc camv. Mbuo hopv nyei mbuo yaac zuqc ginv, mv hopv ndau wuov gaam fai maiv hopv namx. Mbuo longc nyei ga'naaiv mbuo zuqc ginv jienv naaiv za'gengh longc duqv zuqc nyei fai? Fai mv longc yaac mv benx haaix nyungc, mbuo ziouc ginv aqv. Taux hitv kuonx nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh oix zuqc hitv kuonx. Mbuo mv haih auv-youz taux ndaamv muonz ndaamv seix fai yietc muonz lungh njang mv buoqc njormh, mbuo mv haih hnangv naaic zoux. Hnangv naaic zoux liuz nor mbuo gengh suei ziex hnoi. Lungh hnoi ziangh hnoi bueix zungv div mv jiex mbuo guangc nyei yietc muonz njormh jaax. Mbuo seix jiex nyei fai? Lunx nyei ziangh hoc, mbuo henv daaih lungh muonz mbuo bueix ndaamv muonz jiex bueix, deix mienh kangv korv-fiqv haic mbuo nyei njormh jaax, mbuo yaac haiz mv benx haaix nyungc. Lungh muonz oix nziaauc mbuo nziaauc hmuangv nyei, nyei ndorm jiez sin oix jiez sin nor hnamv nzuonx aqv. Aa, hitv hmuangx yie gengh mv yiem hmuangx gaax, yie gengh mv yiem lauh, yie gengh buoqc njormh nziouv nyei, kouv haic mv oix jiez sin. Hitv hmuangx yaac daaih henv nyei. M'daaih ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv, ei jienv mbuo ganh nyei eix aengx yiem hmuangx mi'aqv. Domh mienh korv-fiqv mbuo mienh lunx mienh nyei qaqv, mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Ih zanc mbuo mienh gox mienh mbuo gengh oix zuqc hietv hnyouv, zuqc goux mangc mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv goux mbuo ganh, mbuo longc qaqv mingh lorz ndie-sai, ndie-sai yaac maiv tengx goux mbuo lorqc. Ndie-sai haih bun deix ndie daaih donv jienv deix, tengx meih haih kuh diev deix, kuh jiex duqv mingh. Longc jienv jiex mbuo ganh zuqc goux mbuo ganh. Mienh gox mienh bueix oix zuqc bueix taux gaux. Nyanc ga'naaiv oix zuqc nyanc zoqc zoqc nor, mv dungx nyanc zungx. Cuotv qaqv yaac za'gengh oix zuqc cuotv. Mbuo mv dungx mingh jatv wuov cuotv qaqv nyei mienh. Weic zuqc yie buatc mbuo Iu-Mienh se maiv oix cuotv qaqv. Mbuo jienh zueiz jienv mangc mienh mv baac mbuo ganh maiv zoux. Aengx lengc jeiv nyei gorngv taux heuc mbuo sou, heuc mbuo corng buoz-zaux, heuc mbuo jiex mingh jiex daaih hnangv jaax nor, tiux fai biu, mbuo yaac maiv oix zoux. Mv baac mbuo hiuv nyei fai naaic benx nyungc kuv ndie oc. Se gorngv mbuo haih zoux duqv naaic haih tengx duqv mbuo, tengx mbuo nyei jaan, tengx mbuo nyei mbungv-daux, tengx mbuo sin sei heng daaih kuh yiem nyei mv junc jiex ndaangc, liuz yaac wuonh baengc maiv nangc camv. Se gorngv mbuo haaix zanc kungx zueiz jienv, bueix jienv, nyanc nyanc liuz zueiz, zueiz zueiz dangh bueix, bueix bueix dangh puoqv jienv naaiv njormh mi'aqv. Da'baav mienh yaac mv duqv hitv kuonx, longc nzengc qaqv zoux gong, mv longc maengc nyei, longc qaqv nyei zoux gong hnangv. Lunx nyei ziangh hoc longc qaqv zoux gong, hnamv daaih gox duqv hitv kuonx. Aav dangh zungv gaengh gox benx hnangv, wuonh baengc taux aqv. Cuotv baengc daaih mv nzunc aqv, oix nziaauc yaac mv haih nziaauc, oix nyanc yaac mv haih nyanc, bueix yaac bueix mv njormh aqv. Hnangv naaic mbuo mienh mv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc haih gunv duqv mbuo ganh. Sin zaangc oix zuqc muangx mbuo nyei waac. Mbuo nyei hnyouv fai mbuo nyei nqorngv-famv oix zuqc benx wuov dorh mbuo nyei sin zaangc zoux horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv heuc gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc, mbuo nyei sin zaangc yietc zungv ziouc oix zuqc ei jienv muangx jienv ninh zoux. Mbuo nyei maengc oix zuqc maaih gaengh fai maaih laatc, maaih ziangh hoc guon, maaih ziangh hoc koi. Se gorngv maaih laatc gaengh nor, mienh bieqc bieqc cuotv cuotv, mienh yaac mv hiuv ziangh hoc, mbuo ganh yaac mv hiuv ziangh hoc. Nzunc baav haih maaih hei sic taux mbuo yaac mv hiuv. Nzunc baav haih maaih haaix nyungc la'nyauv nyei sic taux mbuo yaac mv bei. Mbuo hiuv nyei fai Ging-Sou hnangv daaih nor njaaux mbuo? Ging-Sou gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo nyanc nyei, mbuo hopv nyei nyungc-nyungc, yiem deix yietc zungv naaic mbuo zoux se weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Baulo hnangv naaic gorngv, Baulo gorngv, oix zuqc hnangv yie nor, yie zoux haaix nyungc weic bun zuangx mienh a'hneiv, yie mv zeiz douh yie ganh duqv longx. Yie zoux bun zuangx mienh duqv longx, weic bun ninh mbuo duqv njoux. Meih mbuo oix zuqc zuotc yie nyei nyungc hnangv yie zuotc Giduc nyei nyungc nor. Liuz ninh yaac gorngv, se gorngv mbuo cuotv sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv mbuo nor, mbuo yaac oix zuqc jienv jienv cuotv wuov lingh wuonh nyei qaqv. Lingh wuonh nyei qaqv se mbuo hoqc linc Ziouv nyei waac. Mbuo yaac mv zeiz za'gengh mangc jienv Ziouv nyei waac hoqc liuz nzunc baamh gen nyei jauv mbuo bungx guangc nzengc, se mv zeiz oc. Baulo ninh maaih daamv oc, ninh gaamv duqv gorngv gauh heuc mienh zuotc ninh, zoux haaix nyungc oix zuqc zuotc ninh? Weic zuqc ninh gorngv ninh zuotc Giduc. Mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc naaic, mbuo yietv guai lingh wuonh nyei jauv, yiem naaiv seix zaangc nyei jauv mbuo yaac zuqc guai. Mbuo mv zeiz mangc jienv yietc bung guai, maaih bung mbuo zorqv bungx lorz nzengc. Haaix jangx mbuo mv yiem naaiv baamh gen nor mv duqv, weic zuqc mbuo caux baamh mienh juangc jienv naaiv baamh gen yiem. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei sin-hlen mienh, mbuo nyei juangc laangz mienh, juangc gong mienh, juangc jauv mienh camv nyei mangc jienv mbuo, bun mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic, bun mienh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo haih mbuox mienh zuotc mbuo nyei fai? Fai mbuo buatc haaix dauh benx haaix nyungc mienh, mbuo mangc daaih maaih kuv nyungc zeiv longx nyei, mbuo horpc zuqc zuotc ninh, mbuo yaac mv dungx nqemh, mbuo gunv zuotc aqv. Zoux longx nyei sic mv maaih haaix dauh haangh. Ging-Sou yaac gorngv, zoux longx nyei sic, zoux kuv sic se mv maaih haaix nyungc leiz-latc haangh mbuo, gunv zoux. Zoux horpc nyei sic se mv dorngc leiz, mv dorngc mienh, mv dorngc Ziouv. Mbuo gunv bungx laangc nyei zoux. Mbuo zuqc mangc duqv cuotv mienh benx haaix nyungc mienh, liuz yie ganh benx haaix nyungc mienh. Mbuo Iu-Mienh nor mv nangc, mv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Se hnangv jangx biauv mbuo maaih ziangh domh gaengh. Yie mv koi, mv maaih haaix dauh maaih leiz daaih. Haaix dauh oix daaih, haaix dauh zuqc mbuox yie ndaangc naaic mbuo mv nangc maaih. Zoux bun mbuo ganh, mbuo ganh caux mbuo ganh nyei ziangh hoc, mbuo caux Ziouv nyei ziangh hoc, fai mbuo caux hmuangv doic nyei ziangh hoc naaic, ninh ziang naaic haaix jangx mv maaih. Liuz fai maaih mv baac ninh lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei, caeqv maiv nangc cuotv daaih. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih caeqv duqv cuotv, bun mbuo haih mangc duqv hiuv, bun mbuo haih mengh baeqc gorngv mv nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv, mbuo oix zuqc suonc nyei. Zeiz nyei saah? Suonc nyei hnangv baeqc gopv nor, hnangv nyungc norqc nor, suonc nyei. Mv zoux hnyouv ziqc zuiz mienh. Mv baac mv zeiz gorngv suonc daaih hngongx nyei. Suonc mv baac zuqc guai nyei, zuqc guai daaih hnangv naang nor. Mbuo guai nyei jauv naaic mbuo mv zeiz guai daaih hoic mienh. Mv baac benx guai daaih haih beu mbuo ganh nyei maengc. Guai daaih bun mbuo haih caux duqv ninh mbuo mienh camv njiec. Guai daaih haih ceix mbuo hmuangv doic. Guai daaih haih dorh jienv mbuo ganh nyei maengc hnoi jiex hnoi, hnangv jangx laamz gaax jienv Ziouv nyei zaux-mbiec mingh. Ziouv mv zeiz gorngv, ov, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc suonc nyei, mbuo zuqc hngongx nyei, mbuo zuqc mv hiuv haaix nyungc, mv zeiz. Maaih Ziouv nyei cong-mengh nyei mienh zungv dorngx maaih yietc zungv nyei cong-mengh. Mbuo mv haih bungx lorz, mbuo jangx zuqc waac, Maa^taa mbuo i muoz-sieqv nyei fai? Ninh mbuo zoux mv nyungc, mv baac wuov nyungc ninh mbuo mv bungx lorz. Ninh mbuo hnamv Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mv baac ninh mv bungx lorz ninh ganh nyei gong. Horpc zuqc zoux gong nyei ziangh hoc ninh zoux gong. Mbuo mv haih dorh naaiv dorh wuov daaih gorngv weic beu mbuo ganh, weic bouc mbuo ganh fai cong zuqc mbuo ganh. Nyungc-nyungc zungv oix zuqc yiem horpc nyei dorngx. Meih zoux nyei nyungc-nyungc, meih zoux bun mienh duqv longx fai? Meih zoux nyungc-nyungc weic bun meih hmuangv doic horh norh nyei yiem fai? Meih zoux nyei nyungc-nyungc weic yietc zungv haih baengh orn nyei yiem, taaih baengh nyei yiem fai? Meih gorngv nyei waac bun laangz zaangc mienh dongh hnyouv fai? Meih gorngv nyei waac zoux bun jiu-baang haiz horpc fim dongh eix, lomh nzoih oix tengx jienv dongh hnyouv nyei yietc jauv yietc njiec zorqv qaqv daaih ceix jiu-baang nyei fai? Meih gorngv nyei waac se benx haaix nyungc waac? Gorngv daaih hlorv mienh zunv fai gorngv daaih caeqv mienh nzaanx? Meih benx zuqc haaix nyungc mienh? Mbuo se gorngv benx haih goux mangc mbuo ganh, mbuo ziouc haih goux mangc hmuangv doic. Goux mangc mbuo ganh, goux hmuangv doic, goux jiu-baang, goux taux jiu-baang, goux taux laangz zaangc mienh, aengx goux mingh taux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Mbuo mv dungx zorqv mbuo ganh nyei gong bungx ndortv mingh, liuz qaqv mingh caangv mienh nyei gong zoux. Mienh nyei gong mv taux meih zoux. Mbuo zuqc hiuv yietc nyungc se, haaix nyungc yaac baac da'faanh mienh mv mbuox yie, mienh mv tov yie, meih mv zuqc mingh. Mbuo mienh maaih nyungc eix leiz haaix jangx, mbuo ganh hnamv, aav, yie mingh tengx dangh ninh, aav, norm dorngx naaic yie zoux dangh. Mv baac gengh zien mbuo mingh nyauv zuqc mienh hnangv lorqc. Mienh mv mbuox joux meih naaic, meih hnangv daaih nor zuqc mingh. Mbuo mv zuqc borngz jienv mingh tengx mienh. Se gorngv mienh qiemx zuqc, mienh haih mbuox taux meih. Gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc jangx jienv mbuo nyei mouz deic zoux daaih weic bun mienh taaih Ziouv. Mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac, mienh ziouc gorngv aqv, gorngv mbuo se benx haaix nyungc mienh. Maaih ziex guanh mienh, maaih ziex horngh mienh, meih haih zoux duqv. Yiem gorngv meih benx haaix nyungc mienh, meih oix ginv benx haaix horngh mienh, meih yaac ginv duqv nyei. Mbuo mienh haaix zanc gorngv, mbuo mv haih ginv mbuo cuotv seix nyei dorngx, mv baac mbuo haih ginv gorngv mbuo oix benx haaix nyungc mienh. Mbuo duqv cuotv seix daaih benx jienv baamh mienh, mbuo ziouc maaih leiz ginv gorngv yie oix zoux haaix nyungc mienh. Yiem naaiv seix zaangc yie oix benx haaix nyungc mienh? Oix bun mienh hnangv haaix nor gorngv taux yie? Yie ziangh jienv ziangh hoc mienh hnangv haaix nor gorngv yie? Yie daic njiec ndau ziangh hoc mienh hnangv haaix nor sing yie? Mienh yietv gorngv taux mbuo, ninh mbuo ziouc hmien njang nyei fai? Fai gorngv taux hnangv Hnangv mienh gorngv nor, haaix jangx nda'maauh haih ngaatc nyei nor. Mv dungx bun mienh hnangv nor gorngv mbuo oc. Za'gengh benx nyaiv haic nyei sic, yaac benx zoux bun fu'jueiv gu'nguaaz-fun baaic hmien, zoux bun hmuangv doic haiz maiv lamh meih dorngx, bingx haaix yaac mv zeiz. Yiem duqv horpc, zoux duqv horpc, nyungc-nyungc ei ninh ziangh hoc, ei horpc zuqc zoux nyei zoux. Taux ziangh hoc duqv siou haaix nyungc se dongh mbuo zuangx njiec wuov nyungc wuov. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, tengx jienv dongh duqv muangx haic nyei mienh, bun mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc eix, haih zaangv jienv mbuo ganh nyei maengc, hnoi jiex hnoi, zaangv jienv mbuo hmuangv doic, mv dungx mingh la'nyauv mienh, mv dungx mingh ga'sorqv zuqc mienh. Ziouv ganh oix tengx dongh za'gengh maaih hnyouv liepc dingc gorngv oix hnangv nor zoux. Mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc zeiz ceix cuotv wuov nyungc mienh. Mbuo hnangv haaix nor yiem, caux nitv fatv mbuo nyei mienh yaac hnangv wuov nor yiem. Meih caux zuqc haaix nyungc mienh, meih caux duqv haaix nyungc mienh maaih doic, caux duqv nyouh, bun cing gorngv meih yaac caux wuov nyungc mienh fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic, haiz tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem. Liuz jiex ih ziex hnoi mbuo daaih aengx manc-manc buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.